Margus, kuuletä? Kuuletä? Oh. See, mul tuli siukene idee. Mängima mangasse teistega, onju. Aga teeme niimoodi, kas sa saaksid muidu tulla või? Okei, teeme niimoodi, et mina lähen sinu nimega ja sa lähed minu nimega. Ja põhimõtteliselt ongi niimoodi siis, et kõik, mis sina teed, mina pean ju selgitama. Et ma, nad on mingi ralt, kus sa olid, siis ma olin mingi... Ma ei tea just, et sina oled mina ja mina olen sina, vai? Tavai, see on hea idee. Jou rahvas, siin Ralf ja tänases videos me mängime siis koos Dice Clani ja paari sõbraga Among Us. Aga siuke väike twist on sellel Among Usil. Mina ja mu sõber Margus vahetame põhimõtteliselt kohad. Ma sain selle idee KSI-lt, kui tema vahetas Bezingaga kohad ära. Ehk siis põhimõtteliselt Margus läheb minu nimega mängu ja mina lähen tema nimega mängu. Me peame improviseerima, me peame valetama. Ma ei tea, mis saama hakkab reaalselt. Enne kui video algab, teeme ära eelmise korra shoutouti. Eelmises videos ma küsisin, et mis on minu lemmik burger McDonald'sis. Ja esimene õigesti vastaja on Samuel Talv, kes arvas, et Big Tasty on minu lemmik. Ta küll ütles, et Tasty või midagi sellist, aga jah, sul ei õigus. Shoutout sulle, Big Tasty on minu lemmik burger McDonald'sis. Täiesti aiga, Romsil läheb siia tulemisega ka aega. Oh my god! Tavai, me teeme seitsme kesi. Okei, Raid on siis mute ja discussion time. Jah. Jaa, just täpselt, jaa, pange mingit nüüd. Stavai, läheb nüüd! Ma olen Margus, okei, ma olen crewmate. No, ma proovin olla hea crewmate, jah. Nii, kes on kes? Comedy King! Ma loodan, et ma ei ole seal kuskil mõrvamas. Vaata, ma tahan vaadata, mis Mr. Blue Sky teeb. Mr. Blue Sky lihtsalt tapist ära. I need to find myself. Nii, mida Margus teeb? Easy Brouski, see mäng läks liiga kiiresti. Okei, nüüd on vähemalt 8 inimest, nüüd on normaalne teha vaata, davai. Lükkame siis mute peale. Abadi, okei, ma olen jälle crewmate, on ju, aru saada. Või no pigem on see, et mida Margus minuna teeb, ma põen sellepärast, et mis siis on kui... Okei, Romet lihtsalt vaatab Margust väga kahtlaselt. Meil läks mingi pool tundi just aega, kui me lihtsalt ootasime... Romsit, noh, see oli... Haige. Sinine safe tegi asteroide. Okei. Okei, nii. Kus body on, Ralf? Ja Ralf. Kus body on, me? Mis te arvate, kus see on? Öelge mulle pigem, kus te olite? Elektrikal, ma arvan. Kus te olite? Kus te kõik olite? Ma olin webon siis siin. Marin administ. Nii, okei. No see surnu keha oli elektrikalis, ma ei tea. Mida me teeme nüüd? Ma ei tea. Voodime sind, sest... Miks mind? Voodime Romsi välja reaalselt. Lihtsalt voodime Romsi välja. Lihtsalt täiesti lambist jõtab Romsi. Jaa, sest et sellele tüübile... Sellele tüübile läks nii kaua aega. Läks närvi, jah. See on tema. Ralf läks närvi. Keda me voodime? Miks mina? Ei Ralfi. Sa läksid nii närvi. Kõlki, Ralf läks närvi. Mis on Rometi... nimi? Gamer tähega täispanaga. Keda vooditaks? Keda moodime? Ralf, sest et ma tean. Nojah, GG-na! Jõu, miks Ralf... GG! Miks Ralf mind? Sest et sa oled sass EF, aga okei, ma olen muted. Well done, boys, well done! Oh my god. Romet! Margus praegu oli mingi, oh, keda me voodime? Ma olin ammu tagastajaga ära vootinud juba. Oh my god, miks ma ei saa sellega hakkama? Võtta endub. Ketli! Bruh, reaalselt. Kollane ventis tappis selle sinise seal adminis ära. Ma ei tea, kus ma olin. Okei, siis... Ma olin Engi ruumis. That's bad, jah. Nii vahele praegu lihtsalt. Ma tean, et ma olen ammu juba välja vooditud, aga see on Romsi. Sa, oot, kas, kolla, oot, kas sa olid Laperingis või? See on Ketli, mis ta ütlesin. See oli nii naljakas reaalselt. Margus oli mingi, keda me voodime? Ma enda seal ise väljas juba. Ma tean, ta ise oli juba vootinud, vaata. See on Ketli. Rass on nii sass, lihtsalt täiesti lampi hakkab süüdistama. Ui, kus Ketli ajab tagasi reaalselt, Ketli tappis Margus, eks siis minu enne. Ja siis nüüd on lihtsalt pinge, kas on nii sass. Vaata, kus maidleb vastu ka nüüd. Minu olnud seal. Mul just helistati, siis ma saan rääkida kohe. Kus olid? Ma tulin seal
Ma olin Navigationis. Jaa. Ma tõin kafetiirias adminisse. Ma ei tea, sa oled suht kahtlane, et sa mingi tood vabanduseks oma telefoni kõne. Ketli niimoodi valetab lihtsalt. Ma ei teinud seda täski, ma käisin just vaatamas, et äkki see on mingid surnu keha. Oh my god. Roms, trust me, man. Trust me, boy. Roms siis ei olnud ühtegi täski praegu. Bla bla bla. Ma olen Mr. Blue Sky, ma olen orange. Ketli on Mr. Ketli bla bla. Rass on kolmane, mina... Ma ei tea, keda usaldan. Ma panen skip. Banaanis the man, reaalselt paab skip. Okei, Ketli lõnds välja. Ma ei jõudnud teha. Kes see teine imposter on siis? Okei, see on pruun on järgmine, ta ta skip. Nüüd on vaatad pruh. No jaa, banaan võibolla oli, jaa. Vaata üldiselt, kui ma oleks imposter, siis ma passiks ka lihtsalt siin security's mõnda aega. Abadii, okei. Kas oleksid nii hea play teinud? Mina. Man's out here thinking reaktor. Simon, see ei kesta nii vähe nagu sina. Ma ei viitsi seda teha, ma skipsin ära seda, meil on surma saada. Ma kahtlustan Rassi, kuna ta praegu hakkas lihtsalt pruuni süüdistama, kui Rommus... Ma süüdis pruuni juba ennem, kui ta ketsi poolt. Rassi, on ta Mavic minivend. Ma tahaks nii hullult imposter olla, Margus. Ole vaid Mavic minivend on. See on pruun. Mavic minivend. See on pruun. Mavic minivend. Võid aspema. Oota, kes Rice on? Kes Rice on? Miks ma oleks pead Ketlit? Rice on Mr. Blue Sky. Kõige pruun välja, teeb jää. Mr. Blue Sky lendas. Auuu, ma räägin, banaan on. Oja, lavas teemal. Banaan on. No, banaan on, mis teed? Rasmus peaks müüdi peal olema. Oh my god! Täiesti haiged! Täiesti haiged! Kui sa mängid Rometiga, siis sa mängid nagu randomitega, kes lihtsalt lambist voodi või? Vihkan seda task. Okei, Margus on. Okei, I'ma troll the shit out. Bruh! No, what the fuck, reaalselt? Margus! No nii, räägime. Las ma arvan, oota, las ma arvan, ta läks otse uploadi. Räägime nüüd, poisid. No, Margus. Kes mis tähti teeb? Las ma arvan, Margus läks otse download. Adminis kart swipe'i. Uploadi tähendab. Ralf, kus sa olid? Mina! Ma läksin sinna paremale poole ja siis hakkasin alla minema. Aga Margus, ütle mulle, miks sa lambist kutsusid kokku? Nii varakult. Siis ma tahtsin näha, kas keegi tapab. Kus sa olid? Ketli! Ma tahtsin näha, kas keegi tapab varakult ära. Või ta on natukene smartim. Või, Margus. Aate, Ralf, kus sa olid? Ütle uuesti. Ralf Navigationist... Kus sa olid? Kus sa olid? Ralf. Kus sa olid, Ralf? Ma ei tea, ma puudiks Margus. Või moodi, Ralf ei räägi mitte midagi. Ralf on... Mina, ma olin seal kuradi elektrikalis või midagi. Sa võtsid, sa läksid paremale. Jah, ma läksingi paremale. Ei olnud, mina olin sinu ja Mustaga olime seal, kus kaarti tõmmatakse. Oh-oh. Mis sa sussed? What? Täiesti lollid olete. Aga miks ütlesid, et sa olid elektrikalis? Vaata, ma tahtsin lihtsalt teile näidata seda, kuidas kui ma ei räägi mitte midagi, siis nagu... Ma võin... Siis te ikka arvate, et see oleb mina, see on nii ebaaus. Neli erinevat. Sa ütlesid neli erinevat asja. Ma lihtsalt... Bruh. Ma teen siin elektrikali taski lihtsalt. Nice place, Bruun, nice place. Kuidas Margus nüüd seletab reaalselt? Ma panin nad bensiini. Margus kirjutas mulle just, why did you do me like that? Ma panin bensiini või... Ma olin ülemises shieldis. Ma olin securities ja ma nägin viimase Bruuni. Ma olin all. Kõige vasakus ruumis tegin seda ülesõne, kus tuli korrut nagu vajutada neid. Bruun tegi täski vist. Ma ei tea, ma ei ole kindel. Promet, kus oli kena? Kus oli kena? Ma tulen lower engine'ist, see Bruun on vastu, lähen sinna. No, Bruun on siis maksas.
What? Oota, samas võis impostor ventida ja tulla ülevalt välja ja nagu, ma olin lihtsalt seal, tegin täski ja maagilis nüüd mina olen see. Cool. Ja me kõik teame, et ventilatsioonitorud on väga tolmusid. Mida kurad on? No, okisteks. Kelle poolt hääli? Bruun. Miks? Ket? Ma lihtsalt aitan Margust praegu oodin Bruuni poolt. Roms. Ma ei jõudnud. Mina lõpus ütlesin, et äkki ei ole ka. Ma ei tea, Roms. Terve aeg blamitada. See oli mõistusega. Ma tean, tüübid. See on Kisni ja Taispanen. Sest et Ketli on safe ja ma ei usu, et Margus on. Miks võiks nii jääma läheb? Oi, Romet, sa oled nii valel teel praegu. Margus, ma sindu saal tean. Kaks imposterit on elus. Ja kui te vale inimese välja vooduti, siis jah. Ma teen nüüd midagi. Mäed, kui ma voodin lihtsalt Ketli. Paab, mis Kisni või? Ma ei tea, ma kardan voodida kellegi poolt. Kisni. Rootsis on Margus. Mis peaks on Margus? Ma ei tea, sest et sa... Ma ei tea. Ma ei julgeks seda. Jee, boi! Mida heli? Let's go, Margus! Oh my god! Margus lihtsalt naerab seda. Ma ütlesin. Aba, tiia. Let's go! Ma ütlesin, Täiesti haige. Ja te võutsite minu kohe välja, kui ma olin vait lihtsalt. See on nii ebaoht. Krimus. Oh my god. Nonii. Kusti? Ma olin seal kõige paremal pool, mis see spaceship vaat on see... Ütleme nii, ma tahan Roomese välja vautida. Ah, tavai, ma olen nõus. Olgem nüüd for real, sest ma olin... Olgem nüüd for real, Rome teab, et ta lendab ka kohe. Ma olin banaaniga. Sa oled banaaniga, oled impostor või? Jaha. Ma pean vaatama lihtsalt, kus Margus minu tegelasega liigub. Tal on vale see too, mul on alati see pea see. Okei, oota, see on teada, et see tüüp ei ole. Oleme koos lihtsalt, jah, see on hea. Ma mingin telefoni. Nonii. Okei, kus kõige oli? Me siin jääme Ralfiga siis sinna reaktorisse. Ma hakkan tegema seda. Ja näen, oli siis Ralfi poolt. Nii, mis see järeldus on? Ralf, kas see on tõsi? Nii. Kas see on tõsi? Ma ei kuulnud, aga kas see on tõsi? Mida Rasmus ütleb vaadake, jah? Jaa, ma liitsin body, jah? Minu arust oli see sass, et Margus ei vota... Ei, kurad ei reportin teda, läks kohe täski tegema. Sest ma ei näinud teda kohe. Ma ütleks, et... Nii, me sisenesime kood reaktorisse, me olime terve aeg. Jaa, aga sa olid must ees ja ma leidsin selle nii et... Meil maagilis terve aeg! Freaking reaktorini koos ei saanud mina olla. Adminis... No jaa, aga Miin, ma olin mingi hetk korraks just nii taga, et sa võibolla olid ikkagi. Okei, see on Ralf, sest et kui ta oleks kindel selles olukorras, siis ta praegu oskaks kõigest nagu kõike kirjeldada ja kõike rääkida. Ah, shit! Ärge tehke nii! Come on! Isegi kui Ralf on, come on, ärme voodi teda. Ta lasta saab natuke... Ma olen iga kord esimene olnud lihtsalt. Jaa, lasta saab natuke elada ka, vaad. Oota, kelle on muudi? Ma olen nõu. Kui see ei ole Ralf, siis see on Margus. Jaa, ma arvan, et... Margus. Ma ütleks, et Margus on safe, sest et ma nägin, kuidas ta tegi seda. Just süüdistasid teda, jah. Jaa, ma tean. Ma tean, et ma süüdistasin teda. Keda? Mu point on selles, et voodi ennast. Ma ei jõunud. Ma ei lennanud jõupas. Mu point on selles, et ei voodi ennast. See on Ketli, ma tean, ta muidu ei süüdistaks. Ta lihtsalt ajab nonsense juttu, kui ta oleks kindel, siis ta oskaks lihtsalt nagu fakte spittida. My god! Olane. Nii, hale, ma nägin rohelise tappis oranji ja siis vahe reportis reast ventika juures. Kurab, ma lootsin, me ei või võida. See on, ma räägin, see on kõigepealt roheline ja Ralf on teine. Aga ma nägin Ralfi kasseroid. No okei, aga täis banaan on praegu arutluses. Jah, ja teine roms. Ah, okei.
Ma olen nõus, see on Roms, ma arvan. Ei, see on Ketli, saad aru, Ketli ei süüdistaks mind nii hullult. Vaata, see round, kus ta ütles, et ta usaldab, mis ta ütles, et usaldab mind, siis oli ka vaata tema impostor. Mii vend tunnistab üles, sest... Ma panen ennast. Roheline lendab esimesena. Siis Dice Banaan on impostor. Ei, ma ei ole. Jah, ei ole. Margus, miks sa Ketlit vootasid? Mingi Margus, mis sul enda kaitseks öelda? Okei, vaatame nii, mis ta mul ei ole õrna aimugi, kes see impostor on. Ma loodan, et see ei ole mina reaalselt. Nii, miks paigal seiti, kui reaktor läks? Mina ütleksin niimoodi, et see on Romet. Jaa, kindlasti. Ma olen kindlal arvamusel, et see on Romet. Sest. Ja sellepärast ma kutsusingi teid kõiki kokku, teid kõiki nelja, öelda, et see on Romet. Ja miks? Aga samas, ma arvan, et see on ka Ketli. Miks? Et sa süüdistasid mind terve mängu. Sellepärast, et sa keerutasid, sa süüdistasid Margust ja siis sa olid mingi Pulli peab ka saama, aga ma arvan, et see on Romet. Kelle poolt sa vaotusid, Margus? Ma võtsin Romet. Mida? Oota, kuule. Miks Rometi? Pane Ralf. Oh my god! Chill! Ma ei saa aru, miks Margus ja Ralf... Mul ei ole süüdistus. Miks te teete koostööd? Me ei tee koostööd! Me ei saa mõlemad olla impostoreid ja banaanad üks. Ma ei saa olla, nagu Margus ei saa olla impostori, kui ma olen. See on nii halb praegu, mis toimub reaalselt, see on nii halb. Do your damn tasks. Nii, me kuuleme kõik, mis on kõigil enda kaitseks öelda, alustades Ralfist. Miks minust? Mida mul öelda on? Ta lihtsalt itsitab ainult. Naisil ei ole midagi kõik. Nii, ma kutsusin tegelikult kõhju ohku, et tänada selle pühapäeva 6. detsember õhtu poolikult, et... Ja ilusad teist adventi. Ja just teist adventi. Romserid sulle raisk. Head Soome iseseisvuspäeva. Rest, te olete Zero IQ kõik. Jaa, tõen kõik, jaa, tõen. Mine pekki. Roms, ma aitan! Good job! Roms, ma aitan sinna! Nice job, Ketli! Nice game! Let's go! GG's! Ma ütlesin mängu alguses saati. Et see on Romet reaalselt. See ei ole abi. Romet ütles, mängu alguses, et tema ja banaan on. Jaa, kuule! Jaa! Ma tahtsin... See oli suht kurb praegu, et ma arvasin nii hullult, et reaalselt minu see, nagu mina nii öelda, ehk siis Margus on vaata. Joo, ma just jõudsin single runnegi teha. Elektrikalis. No nii, räägi, kus oli? See oli elektrikalis. Okei. See on, ma tegin seal kõrval täski ja ma leidsin selle praegu tulles sinna. Ralf, kus sa olid? See ei olnud kedagi kõrval. Ma olin üleval, adminis. Üleval, adminis? Kafeteeris. Üleval kafeteeris? Ma tegin fire-aid. Ei, ma tahan cleanida siin. Ralf, kus sa olid? Ma olin reaktoris. Kuhu poole Roms läks? Ralf, me ei olnud reaktoris, me olime shieldis. Nurgas. Või tähendab, jah, shieldis, sorry. Kas ma ütlesin reaktor? Kas sa olid Romsiga või? Ta oli minuga. Joo, Ralf. Lambis playmimine, ma tegin reaktorit. Oota, kas sa ütlesid, et sa olid kafeteerias? Ja ma tegin kafeteeriast, ma läksin alla, läksin reaktorisse tegema. See pärast kedagi teist ei olnud, siis ma läksin alla tegema alumist reaktorit. Aaaaaa... Rääb minuga. Reaalselt me oleme kolmekesi siin. Kõige hullem ongi see, et nagu... Neil on need sama see müts vist vaata, nii et see mõõk on peas. No nii. Kus kõik olid? Ma küsin ennem, kus kõik olid. Okei, reaalselt, kui te... Kui te blamite nüüd mind, siis te olete reaalselt udud, sest et mina, Margus ja Romsi olime kolme kesi kõik shieldsid. Kus see body oli? Igast või see, kes kafeteerias oli, see on impostor. Ma olin Noffiniga medbase. Tegin skänni, Noffin võib öelda. Are you sure, bro? Nemad kaks on nagu sassid praegu ajas, sest et me olime kolme kesi. Ma olen neljand. Me olime koos temaga selle tisse nice banaaniga. Seal vasakul pool kafeteeriast. Oota, kelle pool? Margus ootis. Kelle pool sa ootisid, Margus? Ma ei ütle seda.
Oota, kellega sa olid, Ralf? Mina olin Romsi ja Margusega. Me olime kolmekesi, selles asja ongi, et kui Mattias avas, kui Mattias avastas selle kafetiiriast ja no pin tuli... Kes see Quincy on? Kus see Quincy on? Ei, ma läksin vasakult, ma tegin reaktor täski ja täski, siis ma läksin alla sinna elektrikali. Oh my god, kas banana ja no pin jäi vähele? Sa oled üksi, sa oled ainuke, kes oli üksi. Ei ole nii vä? Ma tulin ülevalt kafeteeriast, läksin vasakule, tegin need reaktor täski, siis ma läksin alla elektrikali. Kindel või? Ei ta viimast täski tegema. Ma ei ole kindel. Oh no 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 no, that's bad, yo. Pruu! Ma ütlesin, et see on pruun! Nii haige reaalselt. Henry Mans tappis Kämsi kõik kaamerate ees. Kaamerad on. Ma lihtsalt näen, punane tuli vilgub, Mäns kukub on ju ma... Jaa. Ole vaitse, Rail. Mis ma ütlesin? Banana ja no... Kuulsid. Ma olin neljanda korda. Kõige parem oli see, kuidas see Mattias arvas, et Henry on ja siis koheselt tappis nüüd tema ära, vaata. Oota, ma ütlen ruttu teile vahele ka. Oh, kuulge, kui te olete praegu kõik siin. Ma lihtsalt mainin, et sellepärast, miks mina ja Margus olime nii sassid, on tegelikult see, et me vahetsime kohad. Mina olen Herr Margus ja streamer on Margus, jah? Päriselt või? Jaa, me mängisime niimoodi. Kulga! Teate, kui raske oli, saad aru, ma üks et kutsun selle kohale vaata, enja, miitingu kohale, enja. Margus lihtsalt improviseerib jumala hästi välja, enja, siis küsib, Ralf, kus sa olid? Ma olen nagu, ma ei tea, kus ma olin. Ütlen, ma läksin Navi, ketlem mingi, mida sa mähid, ma olime koos adminis. Ma mingi, no, that's bad. Võta täring, mees! Võimalused nagu kulja kiri kõige ees. Võta päring mees, ela hetkes kõik on kinni ainult mõtetes. Ma elan nagu härra Fleck ja tunnen nagu häbi plekk, peegles ma parim mekk. Joker kui ma MVP, ei koti tee arva mu see.